kecengsi nilihin pen perangkia putung otompan ninga klong pen kacuropi pajirlo pini nilitum tekalang juna habar ronggang tuya klamalong pini tekalang jun KSA head branch lapen non kebangji karbilo Charlie Asong Central Committee inglong po ahin pen April 4 pen 6 angbong tekalang jun ronggang tuya klamalong si ningkan sek amai pi biponji tasi nilitum pini dak tekalang jun KSA head branch lapen bangso kepacunji RC committee lapen rong tibok head kati sorong arong asar mekar lapen rong jangpong binteron arong asar pen danglok pini ladak cingrum si nilitum pini keceng si bangso aklam kepangtir mate kepaklar asai nilitum dengpon lo nilitum RC committee ahin pen nilitum pini ningarong pik ate dak nilitum bangso ingdeng pokebra hini karbilo Charlie Asong ningkan se kamai pi bangso rongkang tuya klamalong jitu kepangtir mate kepaklar bangso sailong nilitum along pini arong pen kebang pen nilitum along baso naga cito duna pon nilitum RC committee ahin pen tan ninga klong pen alang liman churolo lapen tu arong pen nilitum along ni marlia tum sitame dak nilitum along bangso kepaklar pon asailong kepangtir asailong alang litum ta arpek by book nopak cingjor jeban pensi la swadim long naga paklar dun naga cerap dun apot ni marlia tum opan sitame nilitum indeng pokep rahini karbilo Charlie Asong bangso ningkan si kamai pialong bangso program long RC committee temalong litum long nang sipa okdon pen kama sai nang iklem don rapot kadu ka pan sitame pupu rong asardo ana pan sitame nilitum hin pen RC committee hin pen nilitum ninga klong pen alang litum panda churu pajir pun lo bangso asai long radak saya kam ke klemalong nilitum bang harohini sose amuluk nilitum ladak cetong lo apen ning sivet pen tekalang jun ha warapan la non kebang jilang la so conference mesen meet pen nilitum mesen angji papansi nilitum cerap si nilitum ninga klong pen tekalang jun ini na cetong non dia rata tum sitame la so conference mesen meet pen kapachunji panang cerap dun popusin nilitum RC committee pen ning thelo ladak nilitum rongkang tui tekilang jun rongkang tui klamalong manela ka kesapha karkok karpek asai kedeng pon lake nilitum dak tekilang juna habaralong ningkan pokebra hini kecok laso KSA ningkan segamai pi kaso ke talon pon jila dagadim ki thik pon lasi nilitum catering group sajir catering group lapen sirnok bebio anda lapen SSG member tum penting celang si nilitum dak kisapha ke pangthera sailong nang cirap dun nang itu mas kaprek catering tadu bon ada karong piklo lasili tum ta ekdom mane nang citu dun jo nilitum bang koi da pho ni du Fungsi kaprek tum ke chingri catering group ahin pensing tungi kiwa ada bangko nang itu nang ke itum ke group pen bangko kasi ako kaprek tim na dito lang ma do lada nang chitong do natum do latum pen se her group pen tamini tumbang lo la sin tum kado ko yes tami claim rapet lo lada ini self group ser group ke thoman dak do jiba itu lapen amen ano laki rong ara tum stami dak ni tum rong isi sitami do rong sar pen chenglo kibi lada ke doan tum rong isi tum claim rapet lo lapen lada KSA tim tum tado sar tum sitami do lo lapen dak reception committee tum an sitami do arong kaprek na do ma arang prega pen sitami do ang chitong do harui sibak doji baso se chodan ta
Wah, tu kau di dah, hei, mana tu? Apa? Bong muka dah.